Wel, bore da, a croeso I siambr Hywel, and croeso hefyd I ddadl Hacio'n, Holi, eleni. Now, as presiding officer of the National Assembly for Wales, I'm very pleased to be able to support S4C and ITV Wales in this venture, since I am personally committed to finding new ways to get more young people discussing issues that matter to them and contributing to the work of the Assembly. Can I also congratulate S4C on this week's series of programmes, with Nos Dymethi, of course, which you are a significant part, and I hope you're all getting the appropriate fee, are you? You're not doing it for nothing, I trust. No? They're not being paid? Paid in food. Do you know? It's child slave labour, you know, it's happening in Wales. But it does mark their commitment to entertain and educate the young people of Wales. Now, last night you had a chance to debate some challenging issues here at the Senedd, and I hope you enjoyed the experience. And I remember you have the opportunity to raise these issues today with some of your Assembly members, so please do take that opportunity. Now, this week is a very special week. It marks the 25th anniversary of the United Nations Convention on the Rights of the Child, the UNCRC, which was adopted by the UN General Assembly in 1989. Now, the UNCRC is vital to make everyone, it is vital if it's going to work, from parents to teachers, doctors, youth workers, the police to people living in the local communities. They must be made aware that all children and young people up to the age of 18 need to be made aware and have access to their rights if they are to survive and develop to their full potential. And that's the important thing, that you are given the opportunity to develop to your full potential. Now, here in Wales, we achieved something quite groundbreaking in terms of children's rights within the United Kingdom. On the 18th of January 2011, the Rights of Children and Young Persons Wales measure was passed by the National Assembly with unanimous cross-party support. And from May the 1st of this year, the measure came into full effect, which places a duty on Welsh Government ministers to consider children's rights when they make any decision, and to consider the impact this may have on children and young people's lives across Wales. Now, in July, I, along with the support of my fellow Assembly members, launched the Assembly's first Children and Young Persons Charter, which you will see by the door, so please take time today to have a good look at it. Now, this charter was signed by me, the leaders of the 4 political parties in the Assembly, and importantly, many young people who were here that day. It sets out what we will aim to do for you, namely to ensure that you can have a say in and ultimately influence what goes on here. Now, much has happened since the launch of the Charter. We've gathered young people's opinions on different matters being discussed by members. Since September, you have told several committees about your thoughts and experiences on child and mental health services, new psychoactive substances, which are known as legal highs, the curriculum, tuition fees, recycling, and more recently, how we can better assist young people into work. And last month, we invited young people across the country to submit questions to the First Minister via Twitter. Now, your opinions are invaluable to us, and we have promised to regularly keep young people informed of any change. I would urge you to find out more about the examples online and continue sending your ideas to improve our nation, either to your elected members or to your Assembly mailbox. Now, this is a new approach we're taking in order to embed the views of young people across all the work of the National Assembly. Tomorrow, we are launching a national conversation on Vote at 16 online. We'd very much like to hear your views on whether or not the voting age should be lowered to 16 for all elections. Now, I know you'll be debating this very question as part of today's series of debates, but very quickly, a straw poll, how many of you think that 16-year-olds should have the chance to vote in elections? Well, that's very interesting. That's more than we usually get. So hopefully, during the morning, the rest of you may have your minds changed, and the rest of you, the ones who actually put their hands up will be still convinced it's the right thing to do. Personally, I think it's the right thing to do, but it's not for me to decide. You are the nation, the future of the nation. My general feeling is that young people in Wales are very competent, but they're not confident. And I think if we can get you that confidence, then you'll be able to fly and you won't be able to vote. So this subject is very much in the minds of many people at the moment, following the groundbreaking opportunities for 16-year-olds in Scotland to vote
on the independence referendum, and the announcement last week that the National Assembly will be getting the powers so we can decide whether 16 and 17-year-olds can vote in the income tax referendum. If you can vote in a referendum, why can't you vote all the time? But if the Assembly can decide whether young people can vote in a referendum, should we not be able to decide about other elections too? And I remain of the view that all aspects of our electoral arrangements should be devolved to the National Assembly for Wales. Now, at lunchtime, Assembly staff will share with you a questionnaire, and we would like you to complete it, and you can place them in the ballot box at the back of the room, perhaps your first experience of actually voting. So, enjoy it. Have a photograph of all the presidents do when you're dropping your vote in the box. So please encourage all your friends at home to complete the questionnaire online, and details can be found on the Your Assembly website or the Twitter and Facebook page. So the Vote for 16 national conversation will run for the next 6 months. And if you want to keep up to date about news relating to the outcomes of this consultation, please use our social media outlets. Now, enjoy today's discussions. I'm sure they'll be very informed and lively. I also hope that even if you do not always agree with the decisions that are taken by the Assembly when making laws and scrutinising the Welsh Government, that you will value the Assembly's role in giving you opportunities to shape the future, which is your Wales. And you must remember you are the future of Wales. You are the future Prime Ministers, First Ministers, leaders of business. So it's really very important that you do participate at early age. And people think, it's a bit odd when I say that, but really, I'm looking at the future. I'm today, but I'm also the past, though I don't actually like to admit that. Got a bit longer to go yet. But I do hope you enjoy it. You do take every opportunity when the Assembly members come to scrutinise them. You see you've got my predecessor, Lord David Ellis-Thomas, lurking in the back there somewhere. He's sitting down trying to be shrinking violet, which he is not. But you put him on the rack when you get the opportunity. So diolch yn fawr, have a very interesting day, and I do look forward to seeing you around the country when I get out and about talking about votes for young people. Diolch yn fawr. Thank you. Pwy sy'n mynd i gynnig y gosodiad ar ostwng oed pleidleisio? Pwy sy'n ag e? Grêt, llwn ni gael y gosodiad i'w drafod heddi, please. Dylid gostwng yr oed pleidleisio i 16 oed. Y cynnig na'n dod gan Estrada. Dylid gostwng yr oed pleidleisio i 16 oed. Gawn ni ddechrau trwy droi atoch chi, David Ellis-Thomas, fel un sy'n dibynnu ar y pleidleisio, wrth gwrs, am eich swydd. Ble chi'n sefyll ar hyn? Dylid gostwng yr oed pleidleisio i 16? Dwi ddigon hen i fod wedi cael modryb oedd yn byw yn Blaen y Ffestiniog a wedyn yn y Tymbl yn Llanelli. Ac oedd hi ddim yn cael pleidleisio am bod hi'n fenyw nes oedd hi'n 30 oed. A mae hwnna'n yn oes i. Dwi'n cofio wedyn ymgyrchu gael yr oed pleidleisio i lawr i 19, a does dim cwestiwn gen i na gyda hi yn angenreidiol bod pobl yn cael pleidleisio yn 16. Wedi'r cyfan, da chi gyd a hawl i bleidleisio dros aelodau eich cyngor ysgol neu'ch undeb myfyrwyr yn ble da chi'n dysgu. A'r un peth ydi o. Gavin, cwestiwn pellach i chi gan fod chi gyda ni fan hyn, David Ellis-Thomas. Mae turnout ar gyfer etholiadau ar hyn o bryd, hyd yn oed yn yr oedrannau sy'n cael pleidleisio dros 19 yn eisiau iawn 65% i San Steffan, 42% i'r cynulliad. Ond nid os gyda ni broblemau mwy i'w taclo cyn ymestyn oed pleidleisio? Wel, dwi'n meddwl bod y ddau beth yn gysylltiol efo'i gilydd, achos edrychwch chi ar beth ddigwyddodd yn yr Alban yn y referendwm yn ddiweddar ar y cyfansoddiad yn yr Alban, fe gafodd o'r effaith o greu diddordeb newydd yn y broses ddemocrataidd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig iawn. A mae'n bwysig i mi ddweud hefyd bod ni wedi cael y caniatâd ar lafar yn yr ail dŷ yn San Steffan, oherwydd ar hyn o bryd San Steffan sydd yn sgrifennu cyfansoddiad Cymru, nid y lle yma. Ond dwi eisiau newid hynny. Dwi eisiau cael yr hawl i Gymru i wneud ei chyfansoddiad ei hun fel pob gwlad gall arall, ac mae'r hawl yna yn mynd i ddod. Oherwydd diolch byth, mae gyda ni 2 weinidog erbyn hyn yn Llywodraeth yn San Steffan, oedd yn arfer y bod yn eistedd fan hyn. Un o'n enw Jenny Anderson, Rhyddfrydwr Democrataidd, yn weinidog yn Llywodraeth Cymru wedi bod, a Nick Bourne, yr arglwydd Bourne o Aberystwyth, sydd wedi gwneud Aberystwyth hyd yn oed yn fwy enwog nag oedd o'r blaen. Mae o yn weinidog, mi oedd yn arweinydd yr wrthblaid, y ceidwadwyr yn y lle hwn, a rwan mae o weinidog yn y Llywodraeth Glymblaid, yn chwip yn San Steffan yn yr ail dŷ. Wedyn mae hyn i gyd yn mynd i ddigwydd.
Greit, diolch yn fawr i chi am agor y drafodaeth fyna. Fe'n ni'n ôl atoch chi, a croeso i chi unrhyw gwestiynau i Dafydd Ellis Thomas. Fi'n siŵr bod e'n awch i glywed beth ydych chi'n gweud, a i roed eich pwyntiau chi ar y drafodaeth hyn. Ifan, nes di ddechrau'r drafodaeth i ni drwy gynnig y gosodiad yna. Wyt ti'n credu dylen ni fod yn gostwng oed pleidleisio 16? Heb os, achos mae'r llywodraeth yn gweithio ni bod ni digon hen, fel welon ni yn y fideo, bod ni digon hen i edrych ar ôl babi, bod ni digon hen i lladd mewn byddin. Pan mae'n siwtio nhw, ni digon hen, ond wedyn pan mae pethau fel yna sy'n effeithio ni, wel dylen ni fod yn gallu pleidleisio dros pethau fel yna. Yn sicr bydde fe'n neud yr llywodraeth yn fwy atebol i blant sy'n 16 mlwydd oed, ac o ganlyniad bydd bywydau ni'n gwella, bydd addysg y wlad ar gyfer plant yn oedran ni sy'n myfyrwyr lefel A yn gwella achos bod y llywodraeth yn gwybod os na newn nhw wella'n sefyllfa ni gawn nhw kick-out o'r llywodraeth. Greit, diolch yn fawr i ti am agor y drafodaeth yna. Matthew, dy bwystio, ni'n gweld ti'n cytuno fyna. Ti'n cytuno felly, dylen ni fod yn gostwng oed pleidleisio, rai o bwyntiau Ifan yn canu clwch gyda ti fyd? Ie, mae'r ffaith bod Ifan yn dweud fyna bod ni'n digon hen i fagu teulu, ni'n digon hen i ymuno'r fyddin. Pam da ni ddim yn digon hen i bleidleisio dros pobl i ni eisiau i redeg yn gwlad ni? I ni, falle bod yr angen i falle cael fwy o addysg yn y pwnc gwleidyddiaeth islaw yn yr ysgol. Ni'n cael gwleidyddiaeth fel pwnc lefel A, beth os nag ni'n cael e fel pwnc tygau craidd falle, achos ni'n cael pynciau fel addysg gorfforol sydd yn graidd, ond mae pwnc fel gwleidyddiaeth yn llawer fwy'n ganolog na hynny, felly os galw am hwnna o fewn y system addysg. Pwynt iddo rofna, a ddyle gwleidyddiaeth, fel bethau fod yn un o'r pynciau craidd, ga i ddod i'r Hacio'n yn y canolfan, dyffryn nonlle. Elin, beth ti'n meddwl? Odi fe mor bwysig a Cymraeg, Saesneg a mathemateg, gwyddoniaeth? Yn bersonol, dwi'n gweld o mor bwysig, ond dwi'n gweld o'n hanfodol. Gan mae'r rhan fwyaf o blant oed ni, sgynna nhw ddim synwyr cyffredin am wleidyddiaeth o gwbl. Dyn nhw'n gwybod, os fysa nhw yn cael y siawns i bleidleisio, so gen nhw ddim syniad ble i gychwyn. Dwi'n meddwl fysa fo'n hanfodol, dwi'n cytuno y dylai cael gwleidyddiaeth yn y system addysg. Ble ti'n sefyll ar un felly? Gostwng oed pleidleisio neu beidio? Ia. O'i blaid e. O ti'n sôn fyna'n ddiddorol iawn, plant oedran ni. Ai plant i chi'n 11 neu chi'n oedolion erbyn hynny? So ni'n rhoi nid o plant nac yn oedolyn. Da ni'n bobl ifanc sy'n, da ni'n datblygu rhwng yr oedran o gychwyn ysgol uwchradd ac cyn dod yn 19. Ond dwi'n gweld y 2 flynedd rhwng fod yn 15 ac 19 oed. Dwi'n gweld o'n neud lot o wahaniaeth i aeddfedrwydd ni. Lle dwi'n gweld fysa'r gostwng yr oed pleidleisio yn gwneud llawer o wahaniaeth i gwleidyddiaeth Cymru. Gret, diolch yn fawr i ti. Etholwyr Dafydd Ellis Thomas yn y blaen fan hyn, Siôn, nath edi berswadio di, wyt ti o blaid gostwng oed pleidleisio 16? Na, dwi'n meddwl bod ni ddigon eiddfed rwan. Dwi'n gwybod, sy'n neb lot yn gwybod amdano fo. Achos falle dyna di'r broblem, achos bod ni'n mynd dysgu amdano wleidyddiaeth rwan. Falle sy'n nhw'n dod â hwnna fewn yn bwnc craidd, sy'n codi diddordeb, a wedyn falle meddwl gostwng a wedyn. Gret, diolch yn fawr i ti. Esill di roed law lan fan hyn. Oedd Rosemary Butler yn gweud rhywbeth diddorol, competent but not confident. I chi'n competent, ond falle a diffyg hyder? Dwi'n meddwl, ond fel, da ni'n astudio bach a da ni'n cael ein gorfodi i dysgu am wleidyddiaeth. Dwi'n meddwl bod hynna'n peth da. Mae gorfodi pobl ifanc i ddysgu am pethau, mae jyst am i bobl golli'r diddordeb na. O, rei gorfodaeth ddim yn gweithio felly, na? Dwi wedi dewis astudio'r gyfraith fel pwnc lefel A, a dwi'n teimlo bod fi'n dysgu mwy, wel, pob gwers, a dwi'n gwybod mwy na mam a dad, a mae gen nhw'r hawl i bleidleisio yn sgennau ddim. Digon teg, felly ti'n sicr o blaid gostwng roi'r pleidleisio i 16. Gret, diolch yn fawr i ti. Beca ar y law lan fyna. Mae'n dod lan llawer bod ni ddim yn gwybod digon am gwleidyddiaeth, digon am pleidleisio. Fi'n credu, os mae plant 16 yn cael yr hawl i pleidleisio, bydd e'n rhoi'r awydd i nhw i fynd ar ben ei hun a ymchwilio a dysgu mwy. A fi'n credu mae pobl yn gwybod lot mwy na maen nhw'n sylweddoli. Felly ti'n cytuno gyda Rosemary Butler. Competent but not confident. Yeah, Gair y bore. Gret, diolch. Joseph, i ysdi'r law lan fyna, then wyt ti Beca wedyn. Wel, byddai hefyd yn dadle bod llawer o bobl dros 19 ddim yn gwybod lot am wleidyddiaeth chwaith. A os mae yna lleiafrif o bobl sydd efo... Na, rai dros 65. ddim yn gwybod. Yn cyfadda wedyn. Sôn am eich hunan i chi, a Dafydd Ellis Thomas, sôn am bobl eraill. Na, nid chi. Ond ie, mae yna lot o bobl sydd yn weddol anwybodus o'r system wleidyddol ym mhob oedran. Felly, os mae yna alw amdano fe yn ein
categori oedran ni, yna, chymod, pa hawl sydd gennych chi wrthod hynny? Mewn egwyddor felly'n sicr dylai Gostwng yr oed pleidleisio. Becca Williams yna. Fi'n credu sawl addysg yw'r allwedd i bopeth. Fi'n credu, yn enwedig, falle mewn ysgolion bonedd, maen nhw'n siŵr o fod yn dysgu am wleidyddiaeth yn lot fwy ifanc na dyn ni mewn ysgolion sy'n cael ei redeg gan y wlad. A fi'n credu, gan bod nhw ysgolion bonedd yn dysgu am wleidyddiaeth yn gynnar, fi'n credu, da ni'n gweld hwnna yn y llywodraeth, bod rhan fwyaf yn gweiniddogion ni wedi mynd i ysgol bonedd, a i raddau gallwn ni ddadlau bod nhw ddim yn gwybod unrhyw beth am weithio'n galed, gan bod nhw wedi cael bywyd eitha hawdd, wel nid hawdd, ond cyfforddus, na ni ddweud, fel pryd o'n nhw'n tyfu fyny. A felly fi'n credu, os ni yn addysgu pobl sy'n fwy ifanc, sy'n falle gyda bach o fwy o profiad bywyd, fi'n credu gall hwnna gael dylanwad mawr iawn ar y wlad. Felly gwall yn y system sydd ohoni yn bresennol felly. Dewi ti'r law lan fan hyn. Wrth ystyried y dadlam addysg a dylai hwnna sut dylai ni addysgu plant, mae rhaid fi dweud, bydd rhaid ni addysgu mwy am y bartiau llai sy'n bodoli oherwydd nid yn gwersi bac a nid yn gwers arall. A dwi wedi ystyried Plaid, oni bai, Plaid Cymru, Llafur, Ceidwadwyr, dydw i byth yn ystyried un o'r pleidiau llai, ac ar y moment, byddai'n gwrthod pleidleisio oherwydd mae'r partiau sydd yn sefyll am yng nghymuned i, maen nhw mor tebyg nawr, a maen nhw mor watered down fel maen nhw'n dweud. Maen nhw gyd yn union yr un peth, a does ddim parti y dyn gweithio nhw mwy. Roedd Llafur, ond nawr mae'n bron yn union ar Ceidwadwyr. Felly, ti'n mynd teimlo bod na blaid unrhyw wahaniaeth rhwng y pleidiau erbyn hyn. Ni a ti ar y law lan fyna. Dwi'n credu bod yna reswm pam dydy pobl ddim yn pleidleisio nawr, a hynny yw oherwydd so ni'n credu bod unrhyw bwys yn pleidleisio, a dwi'n credu bod hwnna'n rhyw fath broblem sydd gyda'r system. Yn Prydain, mae ni gyda gwlad sydd yn ddwy bleidiol, a dwi'n credu mae rhaid ni symud i ffwrdd o hwnna ac creu fwy o llais i'r fel bleidiau lleiafrifol, ac felly mae hwnna oherwydd y system cyntaf yn y ras rydyn ni yn defnyddio, ac felly dylwn ni arwain at fwy o system cyfrannol gan roi fwy o llais at pleidiau lleiafrifol ac y llais i'r bobl hefyd. Felly, problem gyda'r system cyntaf i'r fel yma. Matthew, ddewn ni ato ti'n mynd. Gawn ni ofyn i chi, Dafydd Ellis Thomas, i ymateb i hwnna. Cwbl o bwyntiau am hyn yn gweud, does dim dewis mas na i bobl bellach. Mae pob blaid yr un peth. Siwr ydych chi'n ymateb i hwnna? Na, dyw hyn ddim yn wir, oherwydd does dim, mae gwahaniaeth difrifol iawn rhwng ceidwadwyr sydd wirioneddol yn credu o bod y farchnad yn mynd i reoli popeth, a pobl fel fi sy'n credu mae'r amgylchedd yw'r peth bwysicau i warchod. Edrychwch tu ôl i chi. Chi'n siarad am wleidyddiaeth fel tas fo'n rhywbeth mewn theori. Hwna yw gwleidyddiaeth. Y lluniau yna o bob peth sy'n digwydd o'n cwmpas ni yng Nghymru. A gofalu am hwnna yw job gwleidyddion, a'r unig reswm bod gyda ni'r job yw bod chi'n pleidleisio i ni. Felly, os da chi ddim yn gwneud unrhyw un, os da chi ddim yn pleidleisio i wleidyddion, fwy nag os da chi ddim yn pleidleisio i'r cyngor ysgol neu'r cyngor undeb y myfyrwyr yn y coleg, yna da chi ddim yn cael eich cynrychioli. Ac os da chi ddim yn pleidleisio, yna da chi yn gwrthod cyfrifoldeb i fod yn ddinesydd. A falle dylech chi ddim defnyddio gwasanaethau cyhoeddus. A falle dylech chi ddim bod yma heddiw mewn adeilad sy'n cael ei dalu gan arian cyhoeddus, os da chi ddim wedi pleidleisio amdano fe. What about that then? Pregaeth gan yr arglwydd fyna. Diolch yn fawr i chi, Dafydd Ellis Thomas. Matthew, o ti ar y law lan fyna, cyn bod ni'n troi at Dafydd Ellis Thomas? Mi nôl at y pwynt cyn Dafydd wedi siarad. Fi'n credu problemi mae pobl yn edrych ar y llywodraeth neu'r system addysg gweud, be ni'n mynd i wneud i cael fwy o pobl yn gyda diddordeb yn gwleidyddiaeth, a pam ni'n edrych arno nhw pan mae rhaid edrych arno'r pobl ei hun. Pobl yn gweud, sa'n gwybod amdano'r pleidiau bach, neu dyw pobl 16 ddim yn gwybod digon. Just ceri ffynd o mas, sori, ond dim lan i'r system addysg i chi gyda'r pleidlais, lan i chi yw ei ffynd o mas pwy chi eisiau pleidleisio am. Diolch yn fawr i ti. Chloe, ti ar y law lan fan hyn? Mae pobl yn sôn am fel y system addysg, ond fi'n meddwl mae perception o gwleidyddiaeth yn rhywbeth diflas sydd yn y cymuned anyway, a fi'n meddwl bod pobl yn dweud cael fwy o wersi a stuff, fi ddim yn meddwl mae'n mynd i cynyddu'r diddordeb, hyd mae pobl dal gyda'r perception fod yn ddiflas anyway. A'i cyfrifoldeb, gwleidyddion, fel Dafydd Ellis Thomas, fel gwleidyddion y Senedd, y Cynulliad Cymru a San Steffan, a'i cyfrifoldeb nhw yw apelio ato chi.
neu'ch cyfrifoldeb chi yw mynd mas na a newid pethau, os mae'r grym yn eich dwylo chi. Be ti'n meddwl? Fi'n meddwl mae'n cyfrifoldeb yr unigolyn. Os mae nhw eisiau newid, nhw sydd angen fel annog y newid. Mae fel, os mae pobl yn dweud chi'n fel mature, mae fel, dyma dy cyfrifoldeb ti i newid rhywbeth, nid rhywun i dweud i chi newid. Bydde ti o blaid gostwng ar pleidleisio 16? Na. Na, ti'n yn credu hynny. Diolch yn fawr. Reit, dyn ni Elin fyna? Dwi'n yn teimlo fel, mae pawb yn dweud bod nhw ddim digon aeddfed. Dwi fy hun ddim yn meddwl bod fi digon aeddfed, ond y ffaith bod fi'n deud hynna, mae'n dangos bod fi yn. Bod gyda ti farn yn y pen draw ar un peth, ie? Ie, dwi'n meddwl, hyd yn oed os ydych chi'n gollwng yr oed i 16, dwi'n meddwl fydd yn rhoi hwb i neb i ddysgu mwy am pethau fel yna, ond di pobl fel dros 60, fel ydych chi'n deud, ddim yn gwybod lot amdano fo. Mae fyny ni ddysgu amdano fo, hyn o diom bwys be di oed ni, di oed heb di boddro neb dros y blynyddoedd. Mae pobl di cael y pleidlais am blynyddoedd a di heb di effeithio nhw i ddysgu mwy. So, mae'n mynd i effeithio dyfodol ni hefyd. So, dwi'n meddwl ddylsyn ni gostwng yr oedran. I 16 neu hyd yn oed yn is na hynny? Dwi'n meddwl jyst i 16. Dwi'n meddwl bod pobl iau angen amser i ddysgu mwy efallai, ond dwi'n meddwl bod oed yn beth mawr, chos di pobl lot hyn a ni ddim yn gwybod lot am pethau fel yma, so... No, gret, diolch yn fawr. Justine yn y cefn fyna, dy lawd i lan. Fyswn ni personol ddim yn defnyddio yr siawns i pleidleisio os fysa fo di mynd i 16, ond dwi dal yn credu na dyla bo mynd lawr, achos mae yna lot o pobl oedran ni sydd gyda diddordeb yn politics a eisiau gwneud hynna yn y future. A os da chi ddim eisiau gwneud a da chi ddim yn meddwl dych yn digon eiddfed, paid a fwtio. Ond mae yna lot o pobl sydd eisiau gwneud hynna gyda bywyd nhw. So dwi'n meddwl, os maen nhw'n feddwl, maen nhw'n digon eiddfed, gadael nhw wneud o. Yr egwyddor sy'n bwysig felly, bod chi'n cael y dewis i'r bleidleisio. Siôn, fyna, ti ar y lawlan. Oedd Matthew'n gweud bod angen i bobl edrych mewn i gwleidyddiaeth, ond un o'r problemau mwyaf dy fi am gostwng o'i bleidleisio, sa'n credu bydde rhan fwyaf o bobl 16 yn edrych mewn iddo fe. Bydden nhw jyst ddim yn gweld, bydden nhw jyst ddim yn mynd a cymryd amser yna nhw i edrych mewn. Felly bydden nhw ddim yn pleidleisio, achos does dim ots dyn nhw be sy'n digwydd, a dyn nhw ddim rili'n gwybod be sy'n digwydd. A hefyd, os chi wedi mynd fe lawr unwaith o 21 i 19, nawr chi moyn mynd fe eto, ble chi'n mynd i stopo? Achos falle mewn 10 mlynedd, bydden nhw moyn ei lawr eto, a wedyn mae jyst yn mynd yn silly. Achos maen nhw'n rhy ifanc. O ti'n sôn yn yr clip fideo welon ni, o ti'n meddwl bydd pobl yn dilyn i rhieni a mynd ar y bleidlais hynny. Ond siwr ti'n ymateb i'r pwynt yma? Oedd yr Rosemary Myrtle yn gweud, chi'n competent ond bod dim hyder. Ti'n meddwl mae diffyg hyder yw yn hytrach na diffyg gallu? Falle diffyg hyder, ond byddwn ni'n gweud dal... Wel, sa'n really siŵr. Wedi dy ddal di fyna ar sylw na. Ie, mae diffyg hyder, ond dim just y diffyg hyder yw'r problem. Bydde pobl dal jyst yn dilyn rhieni nhw, achos nhw beth maen nhw'n clywed trwy blynyddoedd cynnar nhw, tan bod nhw'n symud mas a mynd i'r byd gwaith yna nhw, a byw ar yna nhw. Na gyd maen nhw'n clywed o beth mae mam a dad yn credu a problemau nhw, a beth yw'r problemau nhw gyda fel mae pethau'n mynd. So maen nhw'n mynd i mynd am y pleidleisio am yr un pethau a mam a dad nhw. Ma sôn, cofio, bod pobl yn byw gyda'i rhieni tan bod nhw'n 35 dydau yma. Dylen nhw'n codi'r oed pleidleisio 35? Na. Problem y pobl na yw hwnna. Falle mae angen i nhw jyst symud mas bai nhw hwnna, a falle dylai rhieni jyst neud nhw symud mas. Diolch yn fawr. Joel, ti ar dy law lan fan hyn. Lle ti'n sefyll ar hyn? Nath fi'n dweud bod di oed ddim really os dwi'n kind of anghytuno fe. Dwi'n meddwl bod na broblem mawr o pobl ddim yn cymryd ni fel pobl ifanc yn y 16-17 ddim digon o ddifri. Dwi'n meddwl bys yna bysa gostwng yr oed yn hybu iddyn nhw gymryd ni mwy o ddifri. A bysa dwi'n gwybod os bys gennau'r gyfle i bleidleisio os o'n i heb os yn mynd ac yn neud research. Dwi frankly'n teimlo'n anghyfforddus efo syniad o fi'n bleidleisio yn bobl dwi'n gwybod amdan. So, mae yna mynd i fod yn bobl sydd yn mynd i ddefnyddio y bleidlais yn wirion, ond mae o'n gyfrifoldeb, ond mae o just yn rhywbeth da ni angen just acceptio'r ffaith bod o'n gyfrifoldeb mawr a da ni angen defnyddio fo yn iawn. Mae yna bobl yn mynd i abusio'r power yna o hyd.
A hynny eisiau sy'n digwydd falle pam ddim yn 16 oed felly. Ie. Diolch i ti, Joel. Glan Clwyd, so ni wedi clywed, Michael, gawn ni ti Michael, beth ydw farn di? Wel, mae llawer o pobl yn siarad amdan sut dyle y system addysgu dysgu ni fwy amdan y pleidiau, ond rwy'n teimlo falle y problem ddim yw'r system addysgu, ond y wasg. Oherwydd rydyn ni wedi gweld llawer o yn y wasg amdan yr peth yn yr Alban, efo'r dewis yna. A mae wedi meddwl fod llawer iawn o pobl wedi mynd allan a pleidleisio. A rydym wedi gweld llawer iawn o pethau amdan UKIP, oherwydd maen nhw wedi cael, dwi'n meddwl, un sedd. Ond mae'r Plaid Gwyrdd wedi cael seddi am blynyddoedd, ac mae Plaid Cymru wedi cael seddi am blynyddoedd yn San Steffan. A dyn nhw byth wedi cael yr un triniaeth o cael fynd i fewn a siarad efo'r pleidiau llawn fawr pryd maen nhw'n fynd ar y teledu. Dwi'n teimlo mae yna'n peth dylen ni gwir edrych ar a falle rhoi fwy o pwysau ar y wasg i dweud fwy amdan gwleidyddiaeth yn enwedig i pobl ifanc. Pwynt diddorol iawn fyna, diolch yn fawr ti'n gael yna. Cyfrifoldeb Cymdeithas Gyfan gan gynnwys yr wasg hwnna. Rory, siwr i ti eisiau mateb? Rwy'n credu mwyn pwysig i ystyried yn yr oedran yma, mae rai ohonom yn weddol naif a gallu o'r adweithio i bethau. A rhaid ystyried fod rai ohonom efallai yn fwy gyfefol i ofnau mae rai o'r cyfryngau yn rhoi ni fel am mewn fideo. A ie, mae yna rai pobl fydd yn ymchwilio go iawn am pethau, ond bydd eraill yn just pleidleisio am y seic o fe ac yn cael ei a gall hwnna rhoi fwy o dylanwad i bobl fel UKIP a'r BNP. Felly mae angen bod yn bwyllog cyn wneud y camau gostwng ar pleidleisio. Diolch, Beca, ti wedi bod yn lawl am yr hysbel. Fi'n credu, oedd y pwynt bod plant mynd i fynd gyda be mae'r rhieni nhw'n gweud. Fi'n credu mae'r referendum yr Alban jyst yn dangos bod ieuenctid gyda meddwl eu hun, maen nhw'n gallu pleidleisio dros be maen nhw moyn. Wnaethon nhw pleidleisio yn hollol wahanol i'r genhedlaeth hun. Felly, fi'n credu mae gyda ni y pŵer i newid y dyfodol. Ni yw'r rhai sy'n mynd i angen byw yn y wlad yma am y blynyddoedd nesaf. Mae pobl llawer henach yn pleidleisio sy'n falle ddim mynd i fod o gwmpas am y denglydd y data. Yn bersonol, fi'n mynd i fod yn 17 adeg etholiad cyffredinol a fi'n gutted achos bydden ni wedi dwlu gallu pleidleisio a bydden ni'n gwerthfawrogi gallu cael pleidlais. Felly'n sicr o blaid gostwng ar pleidleisio yma. Glesni, ti wedi bod o'r lawl am sbelwch? Dwi'n angytuno fe hyn i gyd. Dwi'n credu, os wnaeth nhw gostwng yr oedran pleidleisio, dwi'n meddwl bydd gradda tygau yn dioddach os bydd gymaint o canolbwynt o trio addysgu pobl eraill. Dwi hefyd yn meddwl bydd partion i gyd yn trio targedu yr ifanc, achos da ni gyd reit yn eiddfed i fod yn onest. A wedyn bydd nhw'n newid y polisiau wedyn ag eith beth yn fler, dwi'n meddwl. Na, dwi'n beth da bod nhw'n newid nhw'ch plaid chi felly? Na. Dylen nhw fod yn canolbwyntio ar y boblogaeth yn ei gyfanrwydd, efe. Diolch yn fawr iawn i ti. Dewi. Mwyn ymateb ar beth cafodd ei ddweud yn gynharach, mae fy mami yn pleidleisio am lafur a mae fy nhad yn pleidleisio am gwyrdd pob tro. Dwi'n anelu mwy at gwyrdd. Yn y pleidleis diwethaf, doedd neb yn sefyll am wyrdd yn fy nghymuned i, a felly doedd fy nhad ddim eisiau pleidleisio am rhywun, doedd ddim yn credu mewn polisi fo. Felly, byddai'n dweud mae rhaid gael mwy o gefnogaeth yn enwedig yn ardaloedd llai yng Nghymru ar ran y pleidlais llai mwyn gael pobl i pleidleisio am pobl nhw gwir yn edmygu ac yn cytuno efo polisiau nhw. Felly, y pwynt ma o ddewis, mae angen mwy o ddewis ma. Clywii. Fi'n meddwl y problem gyda pleidleisio yw'r ffaith bod y partion a'r gwleidyddion, mae masif gap o bobl sydd jyst ddim yn pleidleisio, a fel yn bersonol, bydd wella ni yn weld y partion yn ceisio cael y pleidleisiau hynny sydd jyst ddim eisiau pleidleisio achos does dim byd fel maen nhw'n hoffi beth nhw'n sefyll am, yn lle newid y oedran. Achos yn bersonol, fi'n meddwl bod newid yr oedran i oedran llai, bod rhai ohoni yn mynd i cael farn ac yn mynd i gallu lleisio fe yn ffordd dda, fel beth os ni, bydd canon enfawr eto o bobl sy'n just fel, does gen i ddim ots, bydd i just ddim yn pleidleisio. Felly bydd mwy o bobl wedyn yn y canon hynna o bobl sy'n just ddim yn pleidleisio a ddim yn gwneud gwahaniaeth.
Felly, canolbwyntio ar y pleidleisiau sydd eisoes ddim yn cael ei defnyddio cyn bod ni'n mestyn pleidleis. Diolch am y pwynt yna. Ifan fyna, ti wedi bod lawr anes fel? Mae pobl yn gweud bod angen i ni gyflwyno gwleidyddiaeth mewn i system addysg fel pwnc craidd. Y broblem sydd chi fyna yw, os ych chi'n neud hynny, pwy sy'n sgwennu'r maes llafur a'r llywodraeth sy'n bodoli, sef llafur ar hyn o bryd, a fydd y llafur yn ceisio brainwasho ni, defnyddio bach o propaganda. Chi'n werthyn, ond mae'n bosib iddo fe ddigwydd, yn subtle iawn, byddwn ni gyd yn meddwl llafur, ac yn pleidleisio llafur. Mae pobl yn gweud, ni'n independent, ni'n bobl annibynnol, ni'n bobl modern a dyfodol a pethau fel yna. Ni dal yn gallu cael ein effeithio, na pam ni mewn addysg ar oedran ifanc, ni'n gallu cael ein dysgu ar yr oedran yma. Oedran yma ni'n gallu cael ein effecto mwyaf gan beth sy'n mynd mlaen rownd ni yn y byd. Dyna pam yn syniadau na ddysgu ni ar yr adeg yma. Ond hefyd mae'n beryglon i hynny, sef bod ni'n gallu cael ein brainwasho i bleidleisio dros yr plaid mae'r maes llafur yn ffafrio. Pwynt diddorol, na diolch ti am godi hwnna. Esyll, dwi'n I ymateb i'r pwynt bod os fysa ni'n cael pleidleisio, fysa ni'n dilyn barn i'n rhieni neu'n rhywbeth. Sgen rhieni fi ddim diddordeb yn wleidyddiaeth, ond mae genna i, felly so hwnna'n effeithio fi. Swn i'n neud ymchwil i ffeindio pethau allan i bleidleisio hefo barn fy hun. Bron o'n heg felly, bod nhw'n cael pleidleisio, bod ti ddim. Ie, yn union. Morgan, beth sydd ti wedi ar hyn? Just i gario ymlaen efo'r pwynt, di cael ei ddeud, just daled nôl. Un o'r ffyrdd i ddod o gwmpas hynny o cael biased addysg amdan gwleidyddiaeth, fysa i gael guest speakers i fewn o'r partïon gwahanol. Gatho ni Elfyn Llwyn dod i fewn cwbl o fisoedd yn ôl, ond wrth gwrs oedd o'n pwyso mwy ar policies parti fo, ond sa'n ni'n cael rei o llafur, Plaid Cymru, Conservatives fel yna, sa'n ni wedyn yn cael wneud y dewis yn hynna'n o pwy da ni'n meddwl di'r un gorau, dim just cael un Conservative a wedyn dim neb arall. Fel yna, da chi'n meddwl, os na rhywun arall yn bodoli i fynd yn erbyn y bobl yma, ta. Mae addysg yn bwysig i ni cael dysgu amdan partïon gwahanol, a dyna dwi'n credu ydy'r ffordd i fynd efo fo. So cael gwleidyddion hunain mewn i dadlau hachos. Nia, ti wedi bod y lawr anes fel? Yn bersonol, dwi'n angytuno'r gysyniad yma o ddod â wleidyddiaeth mewn i addysg, oherwydd dwi wedi cymryd gwleidyddiaeth lefel A, ond yn wedig y pobl sydd llai eiddfed efallai, mae'n hawdd iawn i cael ei ddylanwadu gan bobl, a dwi'n credu mae pa bolisiau chi'n cytuno gyda, pa blaid chi hefyd yn cytuno gyda yn rhywbeth bersonol i chi, a dylai chi gwneud y penderfyniad hynny just o chi, a dylai neb ddweud wrth chi pa blaid i gefnogi. Ac yn anffodus gall fel athrawon yn enwedig fel dylanwadu chi fynd at rhyw blaid yn Pacific, ac falle dyna pam sa'n credu dyna ni fod yn addysg o gwbl. Grêt, diolch. Beth ydy farn di ar hyn? Dwi'n meddwl bod yna broblem o fewn gwleidyddiaeth ei hun o ran mae'r gwleidyddwyr efo'r maen nhw'n labelu bobl ifanc efo a fydd gennyn nhw ddim diddordeb, ond mae hynna oherwydd dyn nhw'n gwybod bod polisiau sy'n cael eu pasio yn yr EU a pethau fel yna, dyn nhw'n meddwl bod nhw'n effeithio ni, ond ma nhw. Dwi'n meddwl taswn ni'n dod ar oed i lawr, a so gwleidyddwyr yn dod â bobl ifanc i mewn ac yn rhoi dangos iddyn nhw bod hyn yn effeithio nhw. Dwi'n meddwl wrach sy'n bobl ifanc yn cymryd fwy o diddordeb. Lly dangos effaith ymarferol gwleidyddiaeth ar bobl i falle ble mae'r addysg yn dod mewn iddi. Joseph? Wel, i fynd at y pwynt bod ni'n rhy aneiddfed i gallu fel pleidleisio, bod ni'n mynd i gael un effeithio gan y wasg a ein rhieni yn bennaf neu ddim. Bydd rhaid fi ddeud, dwi'n credu yr oedran yma chi mwyaf gwrthryfelgar a chi mwyaf fel uchelgeisiol o ran beth mae'r gymdeithas yn gallu ceisio dod at. Yn y referendum yn Alban, unwaith eto, 80% o'r ieuenctid yn pleidleisio achos nhw'n gallu gweld newid. Nhw sydd eisiau datblygu'r wlad a fel arfer yr henoed bach mwy ceidwadol sy'n cadw datblygiad rhag mynd yn ôl. Chi'n edrych yn hanes a nhw sy'n cadw datblygiad. Felly angen ychydig bach o'r ysbryd gwrthryfelgar yma yn ein gwleidyddiaeth ni. Reit, y 3 pwynt olaf fan hyn a wedyn dyna ti Siôn. So ddechreuwn ni gyda ti. Dwi'n cytuno fo Bec ar ffaith bod mae'r pobl yn yr Alban di dangos bod gennym ni pwyntiau'n hunain, ond mae pawb yn anghofio'r ffaith bod ni wedi gwneud dewisiadau
anferthol yn bywydau pan o'n i'n 14 yn dewis pynciau tygau ni. So da chi gyd yn meddwl os da chi'n erbyn gostwng yr oedran 16, bod ni ddim digon eiddfed i dewis pynciau tygau rwan, a hyn oed yn waith dewis pynciau lefel A pan dyn ni yn 16. Mae hynna dal yn mynd i effeithio dyfodol ni, a mae hyn yn mynd i effeithio dyfodol ni hefyd. So, da chi gyd yn meddwl bod ni ddim digon eiddfed i dewis pynciau tygau rwan, dylsyn ni newid hynna i 18, neu jyst cadw o pan dyn ni'n 14. Diolch yn mynd i effeithio be dyn ni'n feddwl. Mae gostwng yr oedran jyst rhywun fath a dewis pynciau tygau. Mae'n mynd i effeithio'n dyfodol ni, ond ein barn ni ydi o. Felly cysoni'r peth, bod chi'n goffo ni dewis i ar y ty beth. Becca? Fi'n cytuno'n llwyd gyda ti. Fi'n credu ni yw y dyfodol, a fi'n credu does dim modd dadlau gyda hynny. Ac ar ddiwedd y dydd, fel polisïau pleidiau gwahanol neu beth bynnag, mae rhaid i ni wybod amdanyn nhw. Fi'n credu 16 yn oedran pwysig, efallai ymhen rhyw 5 mlynedd neu rhywbeth, da ni'n penderfynu codi ffïoedd addysgu fynd i'r prifysgol. Wel, mae hwnna'n golygu mwy o ddyled, falle llai o bobl yn mynd i'r prifysgol, golygu gweithlu llai addysgiedig sy'n golygu da ni'n methu datblygu. A fi'n credu bod, nath rhywun wneud pwyntiau tygau yn graddau tygau yn Gostwng. Fi'n anghytuno gyda hynny, fi'n credu, os unrhyw beth, bydd nhw'n cynyddu oherwydd bydd pobl, fel, os falle'n anghytuno gyda polisïau neu rhywbeth, bydd nhw'n meddwl, wel, os fi'n neud hwn, falle bydd gen i fwy o siawns i fynd i rhywle arall i gael swydd gwell neu rhywbeth, a fi'n credu bydd hynna'n ysgogi pobl ac yn rhoi cymhelliant iddyn nhw i gael gwellau addysg nhw sydd yn eu pen draw yn mynd i wella bywydau nhw yn yr hir dymor. Greit, diolch yn fawr i ti. A Hacio'n, gewn ni'r nodyn ola yn gryno i gloi wrth y ti. Wel, i mynd nôl i be o'ch chi'n gweud draw fyna am referendum yn yr Alban, o'ch chi'n gweud bod 80% o bobl ifanc di pleidleisio, ond fel o'ch chi'n gwybod bod rhan fwyaf 80% ddim di dilyn rieni nhw, achos oedd lot o bobl di pleidleisio, a gallen nhw di pleidleisio, achos bod rieni nhw'n gweud gytre, bydde lot yn well, achos bod ni'n ennill lot mwy arian, mae Lloegr yn wael, mae popeth i wneud y Prydain yn wael, a wedyn nhw wedi cael ei dylanwadu i pleidleisio beth mae rieni nhw'n pleidleisio. So just achos bod nhw'n pleidleisio, dwi'n ddim yn dangos bod nhw'n eiddfed, a bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Mae hwnna jyst yn dangos falle bod nhw'n gwrando i rieni nhw. Sawl cwestiwn fyna i gloi. Reit, fi'n mynd nôl fan hyn at Dafydd Ellis Thomas, jyst i grynhoi. Siwr i chi'n ymateb i'r sylwadau yma chi wedi clywed gan yn criw ni ar y ddwy ochr y bore yma. Os chi'n fodlon troi'r... Ga i ddeud yn gyntaf, mae di ddiolchgar iawn i chi am godi cwestiwn anodd fi o dysgu, oherwydd job arall sydd gen i yn y gogledd ydy dwi'n gyfrifol bob yn ail ddydd Gwener, pan dwi'n gweithio am brifysgol fawr Bangor, wrth gwrs. A wedyn mae yna rei eraill dwi'n mynd dweud yn Cymru, ar wahân i Bangor. Ond dwi'n poeni'n arw ynglyn â sut da ni'n mynd i gyllido addysg bellach ag uwch ar gyfer y dyfodol. Mae yna doriadau difrifol wedi bod yn y sector ôl 16, a mae'n rhaid i ni stopio wneud pethau fel hyn, oherwydd os da ni ddim yn gwario ar addysg, sut da ni'n mynd i edrych am y dyfodol. A dyna pam, da ni angen eich pleidleisio chi yr 16, a felly mae'n bosib, os gawn ni popeth drws San Steffan da ni'n geisio gael yn ystod wythnosau nesaf, bydd gyda chi pleidlais yn 16 ar gyfer etholiad nesaf'r cynulliad. A dwi'n addo chi na i bopeth fedrai i gael hynny ddigwydd. Rhain chi sydd ddim eisiau pleidleisio, problem chi yw hwnna. Diolch yn fawr iawn i chi, Dafydd Ellis Thomas. Reit, ewn ni i'r bleidlais ar y gosodiad. Nawr, y gosodiad oedd dylid gostwng yr oed pleidleisio i 16 oed. Na i weithio'r system o fan hyn. Y peth gyntaf bydd angen chi wneud yw cofrestru'ch awydd chi'r bleidleisio, sef gwasgu'r botwm na dan y llaw. Mae yna ddoi ar ôl. Na fe, grêt, dwi'n mynd i gau y gofrestr fyna. Iawn, a ddylid gostwng yr oed pleidleisio i 16 oed. Gwyrdd o blaid, coch yn erbyn, gwyn i ymatal. Doi ar ôl i bleidleisio. Un ar ôl. Pwy sydd heb penderfynu? Mae un ar ôl, na fe, 42 wedi pleidleisio. Mae'r yn ennill, ond dim ond o fwyafrif o 8 fyna. Sy'n ennill, felly mae'r gosodiad yn pasio, fydd ni'n fach clywed Ifan o'r stradau. Dylid gostwng yr oed pleidleisio 16 yn ôl y gynulleidfa wybodus yma heddi. Diolch yn fawr iawn i chi am y drafodaeth gyntaf yna fyna. A diolch yn fawr iawn i Dafydd Ellis Thomas am ymuno â ni'r bore yma.